17 mina mabuja lokubusa emzini wakho kusemzini wakho la usemsebenzini nawe ungabe bagcilada abantu ungabe bagcilada you were supposed to give them medication. You are not my boss, you are not even qualified to be my boss. Uyini wena uyini ngifaka sithi degree mekwethi la 45 ungabe bagcilada ke bantu nale degree yakho uyeyana wena vele bahlale bangusho so labantu labatakutshela uyenzelela uyenzelela. This is our country nale medication lena yethu, these are our taxes. Wena umsangano vele bathi nje phela vele wena baze bakufaka ka Facebook ukuthi vele ungaso you doing rubbish uthi nje niketa abantu medication wena. This is Swaziland, this is not your country. It's my country for only for you country yakho leyithatha uyetselela phela abantu labadzala vele uhlala ubagcilada nawe uyeyana ngidubulele ngidubulele ini awuphili wena uyeyana vele uyetselela wahlele uthi nguwe emalini yakho wena ubuye emalini nani when you supposed to distribute medication to people vele bathi yetselela manje ushintshaani so ngiyasema uyeyana usitselela ngangawane la bele igama ngawubophisela lo hamba let me show you hamba uyabatshela bangibophe hamba ubatshela Uyabona ukuthi ugcilatana kangakanani. Vele gathi ukukhulumela kangakanani. Ukhona umunye ugcilatana kangakanani ngibophe. Singane mina sicela sisi. Manje usengijetisile lo sisi. Uzosise ubagcilatelana labantu. Ubagcilatelana. No. Ubagcilatelana bantu. Vele you were trending on Facebook ngalokho ilithithi abantu wena. No problem. Uyatselela. Uyatselela uswele abantu abatakutshela usike manje bhuti sihamba manje. Siyagula thina manje. No, zasike. Bantu bayagula sokufuna bahlalele wena. Ufuna bahlalele wena. Ngiya kumbite ngakawane sisi. Ubithulela wena. Uthwele amasibombe lokwendako lamaswatini. Yebo phela. Bani ngathi ngakawane ufuna ufunda. Ngiyabona ukuthi manje wenda amasibombe hayi ngibophi. Fuck off. Bitela amaphoyisa. No problem siyabita sisi. Wabite. Sicela usike manje. Manje abasebenza amaphoyisa manje bazokhuluma sisi. Ngizamfundisa umuntu omakufana. Ntombi atange ndani. Right, but yeah. Atange ndani amaphoyisa. Khuleka sisi. Yakwata sona South Africa bathi maswati ngomswati. Oh. Yeah, no problem. What's